Assalamu alaikum. Everybody, sana baadhi za maswala yahusu ntsi hatru, mwendo ntsi ndawo ni tsena, en tant que opposition. Zidjanibu za shama zontsi pia, lezi bangisha unu rambao Front commun des forces vives contre la dictature pour la tournante en 2021 à Ndzuani et 2026 à Mwali. Apvo karina ukawali, unika ufu na Barwani, j'introduisais. Emirongo ikao ndo ya retswa leo, ya wadjudunga wadjau. Lecture ya communiqué, idjo tekeleziwa ni Maître Said Mohamed Said Turki. Wadunge amara ya ukayara ya utimizi. Sha ya handisa tsena bila shaka, ye masuala ya hanyu nyi watrangazadji, utukufu hanyu, ngaridjo sana ahandisa. Rikubaliane ukaya rirenge masuala mfukare, eka wakati ruhusu na tutu endelee. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya wandzani wangu, wandzani watru watrangazadji, ikao ndo mwahudhuria pvanu leo, ho utukufu wahanyu, haila miamala yahanyu, haila jitihadi yahanyu, haula watwali wahanyu, ndumani ya ulawa malahoni hanyu, mdje mrishiliye ha ndrongoo zindji zahusiana ne ntsi yahatru. Ulio ndo wakati unu, wanadamu ikao ndo wahudhuria pvanu, walo harumwa ye meza inu, sontsi pia, ngarifanyao sha ikungudju, zaho wandru ikao wadhumani ya utsaha ye haki ne sharia shirumilwa pvo ntsi dju pvanu, no nda inu rikao rikaza, au yakaziwa le Front commun des forces vives contre la dictature pour la tournante 2021 en juin, 2026 à Mwali. Wendji ikao ndo mlo pvondze ya harumwa ulemengu wa kiislamu no ulemengu wa kikomori, hayina mahala mlio, wakati ikao ndo mrishiliyao pvanu, ro walo hunu ndani, ro walo pvondze, haumtukuzani, hautukuza le tengo linu, ngarao salama, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sontsi pia rielewa le djariko ikao ndo lile mwa harumwa entsi inu, ngarisonga usoni no redjei dingoni. Ematumaini yahatru ndo weleza heze dhati zahatru, he hadhi yahatru, haula uamini wahatru, haila roho inswafu yahatru, ya ukaya katswenda ndro. Katswenda ndro, katswenda ndro. Iyo yatsongeza Wakomori waroha ne mahiyo yahao, wafikiri ukana rambe na rirongowe hata ngwarohu. Izo tsi ndizo radhumani ya ufanya leo. Halari nde, karidjadja apvo, ukaya ye barnamaji yahatru ya kisiasa, nde marekebesho, nde mashawiri yadjo uzalisa o mwendeleo, na ne haki yahe ntsi inu ihundre mahala ipvire. No mahala wa nguvu, no nde ze texte ikao nde zaka zadhukurulwa, wakati she itrendwa sha Mwali, shaka hudja shihentsi ze Fomboni za 2001. Ze accords za Fomboni za 2001, zanda ndrondrondro, zianisa ze ezi, zianisa mishindji ya kisharia, zianisa hayina hazi yaka ulazimu ike ngefanyiwa pvo ntsi dju pvanu. Bo ngwa ipvendza, karitsina bidi sino wesheleza ya uka, ye accord inu irolwa randzi 2002. Pvafanywa élection, hayina namna yontsi pia riwaswilisha élection ikao ifanyishiha, hende hata 2006, eyaka apvo haroha. Haroha usalama. Kadjatabishwa mondziani, no wakati wakafanya yo rambao hari, ikawamba kaila coup d'État, shamba kaila force d'interposition. Sho ni shimanga. Shakadja komelwa. Ala kadjarelwa u. Sha baada hakantsi, riwaza emaha mine iyo, ridja 2006. Pvaka Bivurani. Sha wananyasi wahe upvondze wadja watriya swilaha, no ndo ushinda waangaliye, wahifadhwi ze élections izo, ziwaswilisha rais, ikao rimwe makamu yahahe, hahundru kaya, hahundru rais, heze voti ikao nde zapvira. 2006, rihundru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, président wahe Komori. Haibali hata hadja 2011. Kapvadjaka mivurano, wawe mivurano ya kisiasa kela washa. Ristehi ye miadi ikao nde yaka hantsiziwa, 2011. Eze voti zirelwa, yaka ukantsi Ikililu. Ripvandzisa haini hali, haini tabu, haini ndrongoo ikao zika ulazimu zikaye, rionesa picha ndjema la uka Komori, baanda ze accords za 2001, za Fomboni, zihantsi mkontsi, wakiri, wadunga ze ndzia, wadunga ze sharia. Ikililu, haibali hata iwaswilisha 2016. 2016, pvaroha mwana ikao haka hadisa ufanya hazi. Wola mndru waye ikao nde yakafanya coup d'état interposition. Naye haredjei ha maswa, haka haredjei ha voti. Nde ze voti izo, ze hulka zahazo karina uzamba, sha riono kaya ziwaswilisha mwanadamu, yaka utsaha ezi, haihundru, rikantsi kwa madhumani yo ikao nde yahantsi za Ndzuwani. Yahantsi ze Mwali, yahantsi ze Ngazidja, yahantsi ze Maore, ngudjo stehi emiano, nane ma katiba ikao nde yakafanyiwa randzi makati yale. Shetwani hadja mdjia. Hamnika swi, hamnika nvuu. Zila kahamba kaya na muswamihi, wanadamu wamba ka pvanu hapvono, haredjei. Pvapvo, hatsambaza ze assises, hatsambaze majuge wa Cour constitutionnelle, hatsambaze magouverneur, hawaswilisha hata hadja na voti ikao karidja paro ziona harumwa dunia inu. Ze voti izo, ngarizambao ndrongoo. Na mamtru yo mna nukta mdzima. Yo kayidjaka harumwa ze ndrongoo zaka udja rambe pvanu. Sha Azali kadja paro fungwa. Hapviri ndro emaso ya kamili. Lotsi uka kadjaka ufanya siasa. Kawa urengo wandru waka waona pia. Sha kadja paro dja tengwa edi. Sha ka ufanye siasa. Hala kapvatsi mndru ya mkuria ukaya pvala mwendo afanye coup d'état. Sisi tsi wa coup d'état. Sisi ngarandzao ndrongoo zirengelee, ngarandzao ndrongoo zendelee, ngarandzao emaingu ya urihe. Omkaswa uwo, udja uvaza nguo, entsi inu kapvatsi utsufungwa. Ye kadja paro fungwa. Ikatsina irumbi, sha hwelewa, uka leo watsufu, yatsufuwa, yatsifunge wasaya, baadje kangapvo mkaswa wapvira. Sha harende kaya, ye programme de gouvernement ndo utsaha wandru wafunge. Wa wandru wahimina hu, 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 hu. Hali malapvira harumwa ze djamaa, ze djamaa katsukira kwandru ngwarohao. Wala ngwaswali na wala ngwapvira ngwarohao. Juzi she trendwa. No tsi juzi basi, sha ni mahala kasifanyao, sha kapvwaka urau hambapvi. Sha rende mbeli, twende na dzihe mwananyasi, Mnyezi Mngu namlaze pvahanu pvema. Izo pia hadjoka mdru atsende, no hende. Pvanu ngapvo wafu wendji wafiya hunu pia, sha ngutso hende. Za mvua uza wema mwana swalizi. Izo zontsi pia ngatsongeza ubaya, katsuka na mwishiliano, katsuendelea na usurwaya ya mdru ukao nge dhwamana, wahende satsi wakati kawa ngwatsende, yende pvane pvafanye mvurano yapvo, pvaulwa wandru, wakoze hauda mwitiye. Si katsi wa ajabu. Izo ikao nilifikirio leo radja pvanu sisi, sontsi pia ikao tsasi pvanu. Emiadi yahatru naye ndo ukaya lawe. Kapvatsi négociation. Kapvatsi changement. Itsoka yontsi ndo ukaya hatimizi ye mandat ya 2016 hwenda 2021. Kapvwa ndo dhukuru ukaya 2021, yo ni shashi pvanu. Sha, Mwenyezi Mungu ufanye zwandzao. Tsizamba pvanu ka katswandza coup d'État, katswandza dja, katswandza dja. Seulement, Wakomori mha, wa uhashiri, waona kibala, sha waona izo ikao izo wandzao. Ubedi journaliste aparo nipoze question. Ke pvanu wapvuka ufanya saba, ba ike wandru wararu sudjo usa président. Parce que ye kandji ya umibarini hawa, mdjo ambilwa kakairi usi wontsi. Da wakati kautsi wa hao, rangalie ndrongo zindrwadji. Inge afanye keli ya mkaba sitabu. Djiheli ko karsume na sikanga ko tabu, ko usoni yo kaya, zendrongo eli namna zendao. Ngaramba kabla yandisa, yandisa Mbeni, sha kabla yandisa nyuma milima. Juzi kandza yende Uziwani. Yudi yandisa Ntsudjini. Na midji nge tsona norenga. Apvasa ko isho mano tabulwa pvili hao. Na djawa, na djao ngarilapva kampion. Azali katsuwa ulapva ha ma notable, si notable. Ye président de la République, si notable, si président parce que si mutru kaya, ye si le président wahatru. Sha zo zontsi piya ngarikazao, ye mada ya ukaya, si wandru wa djabani ne Front Commun. Na ukaya ze mishindji piya, e mine, ikao nda radhumani ya udjani yo pvanu, ngiyo pvanu. Na sisi ngarifuatsanao no wananyasi ikao ndo walo Farantsa, walo mwa ze ntsi piya. Randzi ye pacte de résistance, randzi ye CNT ilo à l'extérieur, randzi ye appel de Paris, randzi ye appel de Marseille, randzi ye diaspora, wontsi piya, ngasi mwa kungumanyo dzima, ha ukaya ze ndrongo ya radhumani ya pvanu djeri tsahe, ndo ukaya mndru yalawe. Ha upole, pvatsina tabu. Pvanu, izo ikao ndo radhumani ya djeri zame pvanu, yo hambwa programme ridjeri yambe, na ukaya ngamdjo upoze masuala. Sha mi tsiriko mrongoo wa uraisi wahe Front pvanu, ikao mi nde uprésidé e Front inu, wakati unu, rumwele daho linu pvanu. Djeri mwambieni ukaya. Ngaridjihentsi ndo ya ukaya, izo ridjo udhumani ya ufanya, tsi uka rimenye, sha rirengeze, no wakati unu, izo ndo randzo rizirengeze. E miadi yahatru ndasi na Azali. Ndo ukaya kaze kifu, umwa 2021. Djao. Na 2021, holiho ndo wakati unu, kaitsi karibu no ndjo karibu. Ndjo mwambia préparer ze valises zahe. Yaendelee mwa nukta mbili. Yatsirifunge tsena ba uhozi. Yatsirifunge. Parce que si lo pvanu kadja paro waduni. Idje ike ndzi. Idje ike mwanadamu. Nonga sungo ube hwa mudani usiku. Riroha usiku na djumwa, udja kudadjanani. Mustafa Said Said Soy, ule wazee wahatru. Arengwa mamna mwana mtutazi ngarwe kabasi la prison. Wadjani, Razida, Ntsuvumbwa Sambi, Ntsuvumbwa Salami, Ntsuvumbwa Mwadi Mwana, Ntsuvumbwa Salehi, Ntsuvumbwa, wendji walo prison walo yapvo. Iyo nde manda handani ritsao yabuliye. Wanadamu kanda waya wafunga. Warohe. E madjabili, ndo ukaya, yalawe mwezi inu. Ne zinu, inu si ya manyahuli. Hende harudi, hende harudi. Eba ntsena ngwendo yarudi. Leo wenda djifanyia texte constitutionnel, hatu wanu pia. Hatu ma gouverneur, hatu ma député, hatu ma maire, ba hata djana. E ma maire, pvatolwa arrêt ye Cour suprême. Odo, do dishipenye shiliyo. Ipenya. Ezi kwa ezi warema nao buhari. E ma gendarme wasi, e police nationale, e police ya hangu isi hipvayo. Wende warema na pvala, katsudjuwa walizisadje, ze voti katsudjuwa, e mairie nde ipvi, eze ndrongo ngazendao dje. Yapvo katsudjuwa yezi. Sha tsena, ndikaza mkaswa, wakana nde natsunguwe waziri wa ze habari za pvondze. Ilo nde picha kuu la ntsi inu. Nde rambwa kabla ndorenga mapesa pvo maboshoni. Na ukaya pvala hantsiziwa sécurité sociale na sécurité médicale na engagement zindji kauli ya zirenga. Pvanu mndru djo para, mndru alipvisha izo za sécurité sociale kakutsina droit mndru karenge. Na izo leza bulihana razizuliana, ukaya ngewe yapvo rumwa wakati unu. Rishiya ukaya, haka kutsa ambassade, yende rumwa ambassade, yake ambassade yari wo yarengwa ministre wa Farantsa wa harayi. Sha heli mdjuwao Azali, yeye na défi, wandza fanye défi nene Mfarantsa, yafanye défi nasi usi raona, enamna yendesa ze enquête parlementaire, ikao ndizo azifanya usoni mwa Sambi, no wadungao. Izo zontsi pia, Risiajiziza, ridje pvanu, ridje zambe leo. Sha ngapvo na zasaya, za hwamba ikao ye bonne gouvernance kayitsi. Azali ngupozwa question harumwa radio, harumwa télévision. Hapozwa question harumwa omtoo. Wanazidjana muhazini, wanadamu waka harumwa ze hazi. Na ukaya, emali yo indje ziza maministre wahawo no wandru wahawo. We hadjibu amba kawapvora ha, amdjo watowa piya. Yo tsi question ikao, nda waka uzifanya ha fidjo, ha upeo, we journaliste ashangaya, amba, tsukaka, handza mu uwe wamwambia kapvanu utowa wandru, wende wendjeza wandru, wahawo mapesa. Ngapvo journaliste ikao hapoze question Ndzuwani juzi. Hamwambia bo mze, ze ndrongoo zinu kudjadjanizo hata wanadamu wamba kaya un emploi. Karidjasha hata mwana mdzima ikao warengwa djamba un emploi égal un jeune sami pvanu. Pvaye hadjibu ola journaliste amba hoyi. Wo wewe, wo usa undru mbazi ngofanya. Ala kulli hali pvala, Mwenyezi Mungu, hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukaya, ngudjo amba ndrabo. Kazi na ilahi, na ilahi. Donc, pvanu, unu mbatso ndo ratino pvanu. Wo journaliste Mkomori ndiye ampoze question. E journaliste wa pvili, wa wonesa ka Azali katsu respecter miyadi ikao ndo yarenga. Hampoze question kaya pvanu harumwa Afrika inu wanu watsukono tsaha tour ya raru. Hamba hayi. Wao nge lazimu waremwa mbondzi. We wao ngo ndo ndau, pvanu lazimu ike, sisi, wandru lona ze dhwamana zinu, ndo djuwa ure roha. She tsi ke mndru kutsandza kesi hata yatimizi maha na maha. Hayi, ina ndrabo. Ngizinu, uzambia journaliste ukaya wandru wao watolwa ba watsende harumwa tour ya raru. Wewe udja pvo harimwa e tour, hufanya arbitrage yahaho, udji arbitre, utria lembi, uli uredjei ngwadjo kesi tsena. Apvo ngwe, ndjaka uzamba ha usiu. Sha pvo pvatso micro, amandzo nizambe wandru waelewe. No uelewa mfikiri kaya, amtamala kidogo mbili. Dukani mwa djabani ma journaliste ngamdjo uzamba he namna hazo. Na ukaya mazahidi wahatru, ikao ngwa harumwa e dunia pia, waelewe ukaya ye union de l'opposition. Ye Comrade, ye CNT, wadzadze wa Mimi wanu wakati na ndola mishirumbi, so, sha mashirumbi, shika ngwa betu. Afikiri ukaya, e matalazuzi yahatru, ngawo djuka uwa sharma, e nambari kamizo na hamba, na ukaya, eka, amtsaho signal kazi, ze point pia sizibiri. Nione ukaya wanama pvao ngwaona zahamba, parce que le mana walo pvanu, na ukaya ngaribeshela marahaba, ho watwali wahanyu, haula ukina ivu hanyu, nana ila raha ya udja mlione, mlishili. Sha, na mwelezo wa Komori pia kaya, e opposition, sha tsena, e Front Commun. Yatsanganya harumwa ze mbawa pia, ikao ndo wari wakili harumwa ye dunia pia, lasi hashiri, lasi ngaridjo udungia, lasi ngaritamaya ukaya. Ze ndrongoo rizambao zinu zo haki. Azali utsitumaini ka ngodjo djetse na ndze urifunge, ba zo zindrwadji. Wakati huo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngatudunga kalima ya mtukufu Maître Said Mohamed Said Turki, ani ngusomea ye communiqué. Assalamu alaikum. Apvo msonganiso wisoma, ndjori djezi nu raisi wahe mwana munu, baruani ya Zambia. Ewa, samahani. Depuis le hold-up électoral perpétré par Azali Assoumani le dimanche 24 mars 2019, les organisations, les partis et tous les mouvements politiques de notre pays ont mené sans faiblesse la résistance. Mais depuis que la tyrannie prit une nouvelle tournure de tromperie, de mensonges et de promesses fallacieuses, alors que l'échec de la confrérie au pouvoir est pathétique sur tous les plans, toutes les forces vives de la nation qui veulent vivre libre se sont rapprochées en mettant de leur côté leurs égos et ont formé le Front commun des forces vives contre la dictature et pour la tournante de 2021 à Ndzuani et de 2026 à Mwali. Cette unité retrouvée comprend un front intérieur, et extérieure pour la résistance contre le pouvoir illégal et illégitime d'Azali, laquelle devient populaire, conquérante, plus forte et solidaire. Les objectifs du Front commun se concentrent de prime abord au retour rapide à l'état de droit, afin de promouvoir le développement socio-économique des Comores libres et prospères. Puis, nous nous réjouissons de la convergence de nos luttes pour 2021 et la tournante non échangeable et non négociable. Le Front est prêt, avec ses différentes composantes intérieures et extérieures, à assumer historique avec le soutien du peuple comorien. Nous préférons mourir, plutôt mourir, excusez-moi, en martyr que vivre dans la servitude d'une caste, d'une famille et d'un clan d'individus mal intentionnés et prêts à livrer au pilori la dignité du peuple comorien. Ainsi, le Front commun des forces vives demande la libération immédiate et sans condition de tous les prisonniers politiques en attendant leur jugement sur la base de dossiers crédibles, concomitamment au respect des procédures judiciaires en référence au droit et aux différents textes applicables en la matière. Nous exigeons la mise en liberté sans condition de l'ancien président Sambi, du gouverneur élu d'Anjouan, le docteur Salami, de l'ancien vice-président Mohamed Ali Soilihi, des autres anciens vice-présidents, des anciens ministres, de Mohamed Mouana et des journalistes et de tous ceux qui sont injustement emprisonnés pour délit d'opinion. Le Front commun appelle tous les partenaires des Comores à stopper leur soutien à Assoumani Azali. Le Front commun demande au peuple comorien de manifester sous de multiples formes le rejet de ce régime despotique, clanique et répressif et de préparer l'alternance. Et nous demandons la démission sans délai du colonel Azali, eu égard aux différentes forfaitures dont il est l'auteur, son usurpation de la fonction présidentielle et pour haute trahison. Azali ne peut plus continuer à toujours se regarder dans sa boule de cristal. Qu'il se souvienne d'où sont passés ses homologues africains comme Omar El-Béchir au Soudan, IBK au Mali, Ben Ali en Tunisie, Moubarak en Égypte et tant d'autres sur le continent. Certes, ce sera difficile, mais le peuple comorien vaincra, recouvrira sa dignité et Azali partira. L'une des tâches les plus difficiles sur le continent africain, dit-on, et nous le vérifions, est de déboulonner un dictateur de son fauteuil. Toutefois, avec persévérance, confiance, détermination, abnégation et don de soi, et l'aide de Dieu, le peuple comorien vaincra le dictateur et sa confrérie, et l'état de droit et la démocratie triompheront inéluctablement avec la tournante de 2021 à Ndzuani et de 2026 à Mohéli. Je vous remercie. Sende masuala kwezi. Salamu alaikum. Nami na masuala wadjoka wafumu mbapvi. Le suala lahangu eka tsele wandro, mdemande Azali arohe pouvoir avant 2021. Shaka mdjoka na wo mndru, eka kana uroha kadjoka hendjeza, abadilize sharia. Yeba mkantsi harumwa ze communiqué zinu, au mhantsi daraja ukana eka pvanu décembre, au eka pvanu janvier, kadjaroha, mdjo parwa Komori msondziani, ili mumtowe hama nde ze ntsi mwarenga mifano yapvo ka ze ntsi izo. Watsofanya communiqué bahi maraisi wadjitowa washa, wandru wa siasa watrende, wahe mara yao wadungu. Le suala la pvili, mdungu ono hama zijanibu mwakantsi pvanu, na busura kaka sudo, sikado ziona pvanu. Harumwa ze sura zinu. Kandza ridjuwa wandru mwakantsi pvanu ngam amini ukana inu bwana ya kweli, mwi wanao kapvatsi wandru walo hula, walo hunu. Raisi wahe CNT, Mwinyi Baraka, hata wa zaidi ya mwezi, haroha. Kamna udja pvanu mdje mrambiye ukana kamtsudjuwa sha mtowa, rikahandza mripvenule wadhwiha, uka kadja mwishiani, mwatso mbukuru hata. Ye pvanu sha taza Mwinyi Baraka hindri, ye sha mtowa hindri yalo dahoni hahe, ye masuala hindri ya hadisi, ndaye ne sirikali hata yaroha leo, yalo dahoni hahe holiho, wo mndru mkaribu nani, wo mndru ikaye kauladhimu leo, yabaki pvanu harumwa omonano unu pvanu. Sikaza kwezi. Ah non, non, la même, amdjibu. Voilà. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nde suala, awe masuala ya handani ya tokea pvanu. Loti la nyumeni ya siku zisiwalo. Na pvo watrangazadji pvo na haki wado djaniyo. Besho haina wakati pvatsu sina djawabu ya haya. Si ridjuha, rishemelea, rishemeza, ha utarajamu emahoza yaho wa Komori. Ze ndrongoo rizitekelezao pvanu, ntsi mahoza yahatru binafsi. Ngwapvendza baadhwi yahatru wadjuruhilwa harumwa ze mbwana zinu, harumwa emaesha yahawo, ha ufungwa pvatsina haki, ha hulwa. Sha izo pia, ntsi mahoza yahatru binafsi, sandra katiba. Ngarisanao ritarajamu emahoza yaho wa Komori yavumbulwa pvanu. Yoka eziri yenshiwa pvasa. Yona mfano mdzima wa harumwa etarehi yahe ntsi yahatru. Bari yenshi zindji. Rangu uhuru wahe ntsi yahatru pvaha. Yona mfano mdzima. Bob Denard waye basi. Yoke fana na yezi nyindwa djiyapvo itso ndiyo. Haina mndru yenshi ze yezi zapvira pvanu pia, kana uhukumu namna itso ndiyo. Na haswa, ndasi ratwaliha wakati wahe yezi ya Bob Denard, ngaridjo djuwa kutowa wo shahidi. Ze watru Mustafa kana udjo utuwe nkanduvani ya mweneseni, le pasi ya kazi walo wo dingo dju. Wakati wa Bob Denard. Pasi la mndro. Aho ndo ilingana na una juzi. Kwa militaire utso bala bunduki, wele koni. Ari gari latolwa la duwani tsi djiba kinaki. Wende wa wo mndru. Ya feridzihe, basi. Wala pvo kama na ndrongo mba ndrongo yambwa. Pvenge pvanu, ili ritike wale, ngaritarajamuo utungu ulono wa Komori. Apvo inu ne ntsi yaho wa Komori. Eshawiri yaho muhima unu wahundre ntsi yaho, wo ndo walonu. She idaraka yahatru, kidhwamana ya kisiasa. Ndo uongoza ze ndziya lazima ndo adunge. Ekidhwamana ya handani, ndo uomba ze ndrongo zinu zipvire ha amani, nde kidhwamana. Ne ulo harumwa shahiri, yende halazimu ike ngumi upvaharwe amani yahe yontsi. He masulaha yahe yontsi. Yende upatwa mndru wenu suku yedju. Yepa. Ema ngapvo amani karina dwa hulinda naye. Umkwa hipvendza. Amani ngarilinda ndo wa Komori. Wo ndo wadjuwa wendzi ya wadjo upvira. Zabwa pvanu arenga uma notable wadjuha. Ngwamba wadjuha amani. Sha wo shangavu, kana wadjuha amani, anu urongoza ze janibu zo mbili. Sha anu kwarongoza janibu ndzima. Eka kweli anu wadjuha amani, anu urongoza janibu zo mbili. Mtsire u, Sha we bo Azali utsifunge wandru bure. Ko lazima wamwambiye. Eka kweli watsaha amani. Ufudjaru ulo nuwo rantsi. Ufisadi ulo nuwo rantsi. Na mreti hora ze u, ahunde ni kile na. Sharele wa ukawila ze, wala tsi manotabu. Wala ndo wa siasa. Pvanu ze ndrongoo zidjiriyo ko mngwapvendza. Waroho misirini, warao ze u, wa, beyao. Zo tsi ndjema sha pvanu. Zinu djawabu ya ndrongoo zidjiriyo. Na si ngari mrenga wo miadi pvanu, usoni mwa Komori. Heze sura zatru sandra kati pvanu, no wananyasi watso pvanu. Ro wafungwa mo prison. Ro wabadilwa mo harumwa ze nyumba zahawo. Kutsina ruhusa ya uroho. Ngarenga wo miadi pvanu, usoni mwa Komori. Eka riwaswili. Rifanya djizo Azali yafanyao. Au mfananizo. Au mbiza rahanizo. Haki yahanyu bo Wakomori ngorirau. Mrireme tamati za ola. Na madjwayi ya ola. Haki yahanyu. Mrifanye zo karifanya zinu. Lakini msidjopvira yamba kana, inu djawabu ya Wakomori. Na djawabu, yotso djibu suala. Eba nge hautimizi ye suala ukaya pvanu, ngamdjo mbaki harumwa, otowa communiqué. Adanyi nde wadjibu, waheze djanibu za siasa, ndo utekeleza ze fikira zahawo. Ezikao dunga hapvo, eza kaudjiri mali juzi, kapvatsi mndru yakanizo, yakauzituwa, kapvala kazi kaudjiri. Pvanu emibadiliho, ekati harumwa demokrasi, radjoka pvanu mwezi kadha, tarehe kadha, ngarenda wafanye voti. Apvo ezi kaudjiri kwa hari yapvo, ekati niko hamba nde namna iyo. Yo tsi djawabu rilo nayo pvanu apvasa sisi, kwa iyo djawabu ya Wakomori. Eza wo ngasi osoni mwawo. Katsi dingoni mwa Komori ngasi osoni. Harumwa ze mbwana zinu. Kuna ushindo warifunga sontsi piya bo Azali, ile haki. Wanasi wasa ngera disona hapvo ratsufungwa nda hama ndo wananyasi. Wanasi wasa radisona haya. Pvenge ya muhtaswar, yo nde djawabu yahe upande wahangu, neka wana pvangu wadjuandza wa. Madame Sabiki ya. Assalamu alaikum. O, hawendjeza mbapvi harumwa izo Monsieur Mohamed Abdou Swamad yazamba yapvo. Nafikiri kana, ubeji hakandza arinike usiku wa usafareni. Na pvanu mbwana inu, unu tsi mpira. Mpira nde ndrongoo kana arbitre yevuziya amba namsepareni. Sha inu mbwana pvoko heni mndru nguono ezidjiriwo. Inu mbwana pvoko ngariwanao ho utukifu wa izo rienshiwo. Donc, iyo ketsulinda coup de sifflet. Sha izo ridjo hamba, kabla ya husapareni, nariwabaliliye midji yahatru, nariwabaliliye emabangwe, nariware uu, nariware horiho, natsi Azali hayeshe. Nasha hahe, nariwabaliliye ze ndziya piya watsipvire. Narimtsahe yake radhi tsena yatsidje hadwa latsizo wafu wahatru, ze thawabu ya ladhimu wazihundre, yatsiminye ze djamaa zahatru. Apvo nge Azali, ngaridjo humbaliliya heni pvahanu yadjo hudja, na ngariparao heni midji, na heni bavu, heni pvahanu yadjo henda, narelwa horiho, narelwa gungu, eza yatsire mwandru wa hindru. Basi sisi tsi wandru wa violence, sisi wandru ma pacifique. Amfikiri ukana zenu emwana eyindji wano. Mana au niveau yahe Union Européenne, au niveau ya Union Africaine, au niveau ya Nations Unies, ze mbwana piya zihantsiwa. Azali, hasa pvasa, hasa katsunu, katsi mwanadamu wa utrendeya twaifa. Sha unu guguru, pvanu, ye waye hasa halemewa. Mwono ka juzi, Mohamed Kiki, ola ministre de l'Intérieur wahe, pvala hasa hamsisi pvontsi, parce que hasa hariwara wala wamhantsi, yapvo juridiquement, Azali pvala eka tsi président. Wafanya conseil de ministres, kadjamba tsi djau. Donc pvala Kiki harumwa ni Azali, yadjamba, yadjarambiye ukana, yeka tsi président. Apvo nge ngaridjo humra horiho, kabla ya usapareni, ngamredjeyi ndro, karitsina coup de sifflet, heni ulo tayari, na dubo pareni, mdjo hundra wandru wamdunge, mana dingo he madjasa ya ondro nkome, rilemewa, Azali nalawe. Naam. Assalamu alaikum. Kiro watrende wadjibu, sha le suala lo muhimu hakuu. Aka, mahadisi pia ngazungulia uyapvo. Kwezi watukufu, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, si wandru Mwenyezi Mungu yanawirisha ze akili zahatru, rangu ndo wa asubuhi, Azali, rarambuwa kasho tsi hindru, ramrambuzani. Nashukuru Mwenyezi Mungu pvo yamrambuzani pvanyu, hata ratimizi maha mine ya maelezo, rendo randja mwaha tsanu, rendo rakamilishe maha mitsanu. Haina usiku wahasha, haina Mkomori yendo yekata twamaa, yezidi ukata twamaa, rahana djana, yahe maesha yaenshiyo, nana yahe maudu yahahe. Maesha madziro yaenshiyo, na maudu ilo na gori yatsohiyona. Yatsanganyihana usikitifu wa maesha ya mbiri ya nayi. Tsi juzi, tsi djana, tsi leo, tsi maudu. Zinu izo pia pvaha ngizo clair, zipvenu hosoni mwa hena Mkomori pia. Sha madeli zaoneswa pvanu, Mkomori ngamninda we ndrazi ya Bob Denard, Bob Denard hafu, kana ubaithilwa tsena. Na ngarombo Mngu kekadja hatsi wana kadja. Na heni sa mdjo ulinde ndrazi ke ya Bob Denard, ya Dimkuli djola pvondze yapvo. Ina ngudjo towa Azali. She zidjo udunga mkini hake karizirehemu. Endrazi ngazo ike ya Shikomoro, ya hunu ndani. Nihudjibu bo Obeid, nimwambie ukaya, ye leader politique hatrende wende wahara humdunga we raia, hauka nge Mamadu kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Baruani kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Razida kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Salami kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Ahmed Abdallah Sambi kadjatrende kadjadjofungwa. Nge Muhammad Mwana pia wowa hotrende ritrende. Nyi nde mwahara uridunga. Na apvo ye maudu, iyo ya hanyu. Iyo ya hanyu. Amweshelo mrongoo. Wahamba harumwa bundjilio la siasa wakati wa Ahmed Abdallah Sambi. Watekeleziwa ni waziri Muhammad Ismail. Ambassadeur mtukufu wa Conseil de l'Île. Haka uhutubiye mashababi wa Komoro. Ndrongoo ko lazimu wandziwa ha wino wa dhahabu. Uka nganyina haki bo mashababi, mrambiye si ramtrendeyani leo. Ukana mwibe hata he kiasi mdjoka handza mwibe. Sha ngarimtsahoni ndrongoo ndzima mrihifadhwi yo, nde Komori, na mtore hatsi ze Komori. Mwibe hata wakati ridjo hudja rihundre Komori yapvo. Wo mrongoo wa sabuzi. Basi wakati rilo no unu, amani yahe ntsi ngiyo menacée. Kayitsi. Ye akiba yahe ntsi kayitsi. Ye twamaa yahe shababi kayitsi. Ye dini yahe Komori, ye dini yaho Usilamu, ngiyo menacée harumwa ye ntsi. Paka mdru kauzidjuwa, Imamu Shafi ngandzo ikazwa pvahanu. Ba nge somesao dini. Mwone symbole yahe dini, juzi Mufti al-Akbar, hatsulwe nguo hahaya. Harendwa hama motro kina maana. Kaindza ho ba kutsi harumwa ye liste. Ye mila na ntsi, ipvulwa sheo. Hata tsongeza mndru, mfumba mdji wa Ntwala pvwani Guzi. Hoka pvatsi mila nazi. Shababi hwambilwa katsika uhwambia ndrabo. Kwamba vuni mwa shababi hazi, zila ndrabo naka uhwambia. Ngwandzo hindri tsena. Mashababi ziwi zitsanu watolwa hazini. Eshihi shababi kena mndru apvungulwa. Yaka ulipvwa ziwi 20, ulipvwa ziwi 10. Mashababi ziwi 30, ziwi 40, watimiza harumwa université ya Komori no zo pvondze, wabaki ngwadjoka uretraité raho djafanya hazi. Apvo yani lisi za dju zamba ngena 11 ans rangu yatimizi, katsudjuwa hazi shwe ndrini. Ngwandzo nuhambie ka ngo upvo. Iza hangu mi mze wahaho, malideri watsanu wararu watsanganyihana no hadisi. Wamba hena zamba hata le guli wolo. Libakisha gozi, ngalandzo shababi mwendza mvu ya lisindile. Bo contact ulemengu. Hazi yo ngefanywao ha daraja diplomasi, ngefanywao ha daraja ya hadju. Ne résistance wala tsuba bayiha. Ridjo shinda rivalide Azali. Harumwa lera ya uwaza. Nge ntsu amba Azali tsi hwangaria. Ni Baraka amba tsi hwangaria. Muhammad Ali Swaleh amba tsi hwangaria. Mamadou amba tsi hwangaria. Mndru amba hata sha Azali Hassan. Rifanya résistance. Ngarilalo na ndzaya, rilala na rihimi karidjenda. Apvo ritrenda ho karidjatrenda. Ngasina zendzaya. Zendzaya wala walo hula. Walo nizo, izo ndizo rilo nizo. Sha dafa tuna risubiria, wakwadja subiria. Riamini o mrongoo wa shikomori ka ufukara ko kwa mila, wakwadja uamini. Pvenge, narelewe ukaya lazima mnafi adjipvihe he mafura yahahe, ili rihifadhwi o udzima wahe Komori. Watsile mvuri tso zi contrôler zila pvondze, zidja zitowa Azali ba mkini ha, ngaridjo udjitswa raha nele ridjitswa ba, narihime sisi wasi. Hahwandisa mandeli, mwana mshe wangu yazonesa sabukia, narimbaliliye harumwa emidji hanu. Ba mumni kwani hukuma ya sharia pvanu. Yo nde domaine yahangu. Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harumwa hadisi ya Mtrume ni Tirmidhi. Ba laana Allahu, halaani Mnyezi Mungu, mana ulaaniwa hutolwa harumwa rehema yahahe. Man amma qauman wa hum lahu karihun. Emndru utrendo wandru na ngo ipvao niye. Apvo bahi karina paro mndru. Basi, Imamu Shafi na Imamu Ahmed wamba ukaya, iko wo ipvao niye wa ili hau wararu, ngedjo kiri ya trende. She kando wandru pia, she, eswala ketsu shiye mashishiyo. Thalathatun, wandru wararu, eswala hawo ketsu dépasser mashishiyo yahawo. Mtwana, wakati wa kutwana yatawe mfomi wahe, hata mpaka redjei. Mndru mzade bo wandru washe hatru. Yalala ne mndru mmahe hamhela usiku, hauka hasere. E wararu, raisi au imamu yandzo atrende wandru ne mara ya kwatsu, ngwatsu kwaoniye. Yapvo swala swali yo ra mdunga ketsu swihi, mi nde wambo. Amwambo hena hadimu, udjo kamba tsidjaonadje. Hata Ibn Uthaymin, hamba ka, akanga maulama wandzo watafautishe, aye kama na ripvo na idjau, kandru wapvimo na idjau, ba hata izo wazamba ngenizo, akanga, eka ngaripvo na iha dhuluma, eka dja dhulumu. Eka ha twabiya mbi zindji za ugangi na shiriki, eka tsinizo. Eka ndrabo, eka tsinizo. Izo nde zatsongeza ripvo na Azali, dhuluma, shiriki, ndrabo za hambia maraya, na Mtrume hamba, "Arraidu la yakdhibu ahlahu." Dhwamana kadwa ambia maraya he ndrabo. Hakubali kangu rambio ndrabo. Hata hene ngo kazo Mtrume ndrabo. Kahahalalisha. Waziri wa shuuni islamia, wa affaires islamiques, yasoma sharia, hahalalisha mvinyo kange djodjwa hu. Muhammad Hussein Jamal Leil. Ani wo msiba. Ani, Azali, hapotea, hapoteza. Hapotea, Hapoteza, entsi katsina mmeya. Bese ngedjo kahenda hurwa apvo. Iza nge ngiyo wa ime hadji dzima. من مات دون دمه فهو شهيد، ومن مات دون ماله فهو شهيد، ومن مات دون عرضه فهو شهيد. Hena yahafa, ha udéfendre damu yahahe. Ze damu zahatru zitrilwa bure. Zambwa pvanu. Ze mali zahatru zangamiziwa, karipara rende harumwa voti. Ritowa ze mali zende, ende hari, rihundru hari pvoho. Zila mali. Ha détourner shwa yaho wa Komori. Kapvatsi hata. Pvanu, e imamu Uvumbulo, wone imamu, imamu wafungiha randzi. Yeye imamu hahe kodja fungiha. Yetsi imamu idje keri dévier. Amo imamu hahe. Nge kwezi watukufu. E maudu yahanyu, he namna eleo yahanyu itsiyo, yo nde namna e maudu itsiyo, eke bwana wengi wa. Lazima rifanye. Haina za fanya. Ndzia za demokrasi. Ndzia za kistaarabu. Kazidja za urumia mvuli, rumia ze mvu zahatru. He kiasi he ze mvu zahatru, ndo shinda. Wo munkari ya lazimu ritowe. Harumwa entsi. Narandise, harumwa emidji yahatru, ritre magoba. Mzilile ya tsindjiye. Zabaki apvo, bo Ubeidi, enda hadisi dawo ne mabani haho, ko wazee wahatru warongowa, ngarifanyao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzile swala linu. Samahani, karidja djibu ela Mubaraka. Ngoni djibu hangu. Endelea, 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 wangu tenda tena. We masi. Assalamu alaikum. Wadja suala pvanu, yabidi nilidjibu. Au kalidjo tengweni, wakati pvoko rishuhuliha na ukaya rihime konyo dzima, rirongowe hadji dzima, rike peleo, ili ripve ze ndrabo ne dhulma zilio ntsi dju, sha ngandzo trilwa fitna, yonese uka pvanu ngapvo nkunzi harumwa nkontsi wahanyu. Yaani, le suala linu, au sema nyasi, ni baraka. Inu nkunzi, tsi kotiniwa, sha sisi, ngasikiri mili. E Front Commun, inu kiri mili. Ngasi pvadzima. Ntsikiri ukaya, Ibaraka, nura djara ka pvadzima, le 6 juillet, kakandza rionese le katiba, risinya le katiba lahe Front Commun. Yadja yavundzwa nyumba, omdji wa Ntsudjini wadja wasampanyiwa, waremwa mizinga. Ukaya uwo, uwo mndru yaka apvirili ngoni, yadja rongowa na Azali, ne sirikali. Izo ndrabo, ilo fitina, litiniwawo. Ilo fitina litiniwawo. Na yo nge lazimu, haina mndru ulo na hekima yahe ya uka, pvanu inu mbwana kuu ya ho umati, wana una dhwalimu. Lazima dhwalimu, watukana ulala, kutuza ntsi nkunzi. Lazima wonese ukaya, esi ndo harumwa ghalatwi, sha ndo harumwa ghalatwi, ndasi. Lazima wonese ukaya, esi nde wamboze ndrabo, wakati pvoko ende wamboze ndrabo, sha wamboze ndrabo, ndasi. Ipvo nge, wakati ya mada unu. Azali kudjihundru harumwa ipvilili dju, hauka si ze ntsi yahatru ngamani. Lazima atsahe namna ya utia fitina, ya utia taradudi harumwa eswauti yaho wendji rizulumi hawo. Epvo nge, ngaridjibuo ha uwadhwihi ya ukaya Mwinyi Baraka kadja hadisi na yena sirikali, na yena Azali. Ngarambao wadhwihi ya ukaya Mwinyi Baraka nge pvanu. Ngarambao wadhwihi ya ukaya le katiba lirumia ulambao Front Commun. Ridjifahari yo nilo. Ya signé, ya CNT, Mwinyi Baraka. Na yi Front Commun. E mwanama Ahmed Barwane haonesa pvanu ukaya nge shughuli hawo ya ukaya itowe ntsi harumwa engama Azali ya isisa. Yo nde ihabili yo ukaya narihime. Ishemeleza ukaya ushababi, umati wa Komori, walamuhe, nde Front Commun, Front Commun pvoko Mwinyi Baraka nge pvanu. Epvo nge, le fitina nazo tiniwa, ili rivundze konyo ndzima rilo pvanu. Nge bidiyo, rihisi ya uka ilo fitina, na gawara mbwambondzi, lisiredjeyi. Ili hindri, ili zinu zambwao pvanu ukaya eza rishughulisa. Rilo nkonyo ndzima, owahe ze janibu pia za siasa. Harumwa Front Commun. Randza yonese wa Komori ya ukaya si ushinda ribadili ziliyo, zembi ziliyo. Si ushinda ritowe ntsi yahatru ngamani. Eka tsena, wandru pia wahisi ya ukaya, pvanu pvo rikozao, imba tsikoze waeshe bali. Pvo ridhulumihao, rishihisi uka, pvanu wasa wadhulumihao. Pvo randzao ritabaziwa, rishihisi ukaya, pvanu haina mdzima harumwa si nge muhimu ya ukaya ridjihisi na uka, reka pvadzima ngadjo uka sina nvuu. Pvanu, intsi mbwana, lintsi baya la opposition na yezi. Bwana ya opposition na yezi, yo bwana ilo harumwa démocratie. Bwana isogeza wamba ukaya ma opposition, we chef wa opposition, na mrongowe, na mtrende. Mdjibu weza ye sirikali, yo bwana ya tsi ilo harumwa zelo za démocratie, ya hawa ya démocratie. Olo pvanu pvoko sirikali we hamba djau, wali mndru walindao ka madhwamana ya opposition, wadjibu djau. Na yo tsi ndapvo ntsi iliyo, tsi yahatru ramba uka, isidjiniha, isiswa ngamani, zana mapia zitolwa pvanu. Yapvo djabu hindri, ye djabu ngeno umati. Wala oka, owakozao, tsi nde wadhwamana ya opposition bahi. Wakozao nde ntsi, ndo umati wa Komoro. Hau ndo wakati lazimu, mshababi yadjikomee, yadjirambuwe, yadjikomee, yalamuhe. Na mndru atsilamuhe waeshe, sha mndru alamuhe, yalamuhe ne mwananya. Rilamuhe sontsi mashababi. Baka, wendji, yoko, abo, mndru yatrende ya mbwana, mbwa Karume, mboka, wape wendji. Eka sisi wendji, rikozao, ritaabihao, rihisi uka si nde rilo wendji harumwa entsi. Ka owaridhulumu, wanyanganyao ze mali zahe ntsi. Wadjimilikishao ze mali zahe ntsi. Owarirendao hama si tsi hindru. Wao, wo mna ikulu wa wandru, wo mna djambi, wo nde famille ya Azali, wo nde mna ikundi wa mzingiza, wao ndo waramba ze mali zahe ntsi. Wao ndo rikadamizao, wao ndo watsimbao entsi kufuru. Wao ngwao washashi, tsi ridhulumihao si ndo rilo wendji, na shishindao dictature. Eshishindao, si pvontsi dictature. Izo etarehi yarisomesa. Uka dictature, yo sa pvontsi, o wendji walamuha. Epvo nge, pvanu henisa, anu, shezingiri, shihuu shilo nisho, sho hambwa uhara. Iyo nde sumu nkuu rilo nayo. Esumu kuu rilo nayo bo wa Komori. Haswa bo ushababi. Esumu kuu rilo nayo, oyo hamba uhara. Na pvanu uhara, itsuka mndru aeshe. Uhara tsi haki uka mndru ake ni wo, ka mndru nge waeshe yo haki mndru ake na uhara. Ka mndru nge waeshe. Aya, usoni mwami, ya ajali, tsina uyishinda mi. Sha rahisi uka ngasi wendji, reka wendji, kapvatsi ndrongoo zidjo urishinda. Reka wendji rihimi, hata wazingiza Azali, le jeshi lazingiza Azali, ngalidjo humvuriza pvontsi. Assalamu alaikum. Suala la pvili kwezi. Isimu. Assalamu alaikum. Ambiza la gazette. Est-ce que ça, mi reke mbali harimwa ye zabira harimwa ye notabilité, harimwa no uzo wadjo. Na mwa ye zo ngo mwaziandisiza yaho, kaya, ngamdjoka umzi ya tsindja monidji. Eka mdjoka ufanya namnadje, omo mako ngamdjuwa uka ngapvo wandru wasaya, ba wandru yaho wananyasi hau mabani hanyu, walo harimwa yezi. Le suala la pvili mwamba ukaya, ngamtsaho Azali yatowe ema autorité politique walio harimwa ye prison. Eka itsoka, ngapvo wandru hama hadisi ya hanyu ndanyi ya raisi. Ya ukaya ngutowe ma autorité, ndo yabaki harimwa yezi hata 2024. Est-ce que zo ndrongoo izo mdjoshinda mzifanye? Ele suala la raru, tsika utsaha nidjuwe. Harimwa ye ze arrestation, hauredjea harimwa question ya Mwinyi Baraka. Amfikiri mkama accusé wa Razida na mze wahangu yapvo Mustafa. Incitation à la violence, na incitation à la rébellion, na trouble à l'ordre public. Halafu nyusu yahanyu mdjitekeleza. Bawe mwananyanyu yapvasa inu ya pvenu ha dhwahiri. Kamdjashinda muhundra mafikira kaya yadjitekeleze harimwa ye mahakama. Assalamu alaikum. Kamal Said Abdou Al-Fati. Mimi tsika handza, amade namna mwazonesa yapvo, ya ukaya ngasina BCI randzi 2018, ye nkomba, mwasheneze nkomba. Sha jusqu'à maintenant, mndru katsuona hata résultat, itso tsi leze conférences zinu, hali. Donc, rika handza, en termes ya bilan concret, action, uko randzi 2018, wafanyiha ze voti, entre guillemets, mwazonesa ukana hold-up électoral, rika handza rionese magundilio mwayafanya, ze nendo mwayifanya, randzi ndo pvondze udja hunu, ze résultats zike concret. Mronese ze résultats za undriha. Iyo nde ya handani. Question ya pvili rika handza rionese uka, rika handza ridjuwe. Ukaya ngamwambao raisi Azali nalawe, nalawe, nalawe. Sha, en réalité, wa Komori kwatsulindo uka raisi Azali yalawe, walindao mfano ya uka nyinyi mwamoka na rohe, mmonese barnamaji jimla idjo hendesa yentsi. Ze ndrongoo izo hata hapvasa wa Komori kwadjaparo ishiya, itso tsi ukaya raisi Azali nalawe hama, ye politiki ikao, dju hanike ntsi, halafu rika handza ridjuwe, eka ngapvo barnamaji mshindzi ya hanyu mlo nayo. Le suala la raru, tsika handza nidjuwe ukaya. Henu siku ngaronao mouvement zezalwa. Leo, ngapvo, tsaila ilo Farantsa ambao révolution ilangilangi. Ikaya handani ika CNT, apvaha idja i révolution ilangilangi. Ikao, baadhwi ya hanyu, wananyanyi ikao ngwadjiréclameo, au ngwadjiassocieo, harumwa ye mouvement inu uyo uyo. Wakana révolution tsidji pvala ambao ndini, apvaha wadja harumwa révolution ilangilangi. Ngaronao ye vice-président wahe CNT, hende hadjiassocié na mouvement panafricain ambao Waraba. Rika handza ridjuwe, e ba pvanu ze nkodo, e nkodo inu, e nkomba inu mwifanya hunu Komori, ne nkomba wala walo Farantsa wefanya, est-ce que pvanu ngapvo cohésion, hau pvanu hena wandru mwendo mbio, ha ndrongoo za kihao. Assalamu alaikum. Madame Zaliki yangu tuchukula ndani. Ngamdjibu le suala la posé wa ni Aziza, uhusiana ye ma prisonniers politiques. Pvanu hau, Andjuza, samahani. Pvanu ukweli, katsina ma prisonniers politiques, katsina wandru warengwa otage. Katsina wandru warenga otage parce que pvanu kapvadjapvira hata sharia. Donc katsina ma prisonniers politiques, ngasina ma otage. Ne sisi, karina kubali ze chantage. Parce que mndru arengewa otage, mndru ufanywa chantage. Tsamba indru fulani pvanu ndjo mtsililiya kartsi yapvo. Nanu warengwa otage kwatsi tayari. Ngwao tayari wabaki yapvo hata no e tournante ikaye, parce que tournante yo ngiyo harumwa e faida yaho wendji, yo ngiyo harumwa e faida yaho Wakomori wontsi piya. Donc, ngasi pvanu, ngasi djuma utsamba libérer les prisonniers politiques, au libérer Sambi, libérer Salami, libérer Mwali Mwana, de heni mndru yafungwa libérer, hata ngarambo libérer les Comores. Donc, karina ukuba, karina udjuwa, rende ra négocier rasi naye leo, hari yatsililiye nusu, ya continuer hata 2024, yarudi yarenge wasaya tsena. E mndru oyi katsi mwafaka, karina udjuwa ku négocier rasi naye. Donc, ngaredjezao kartsina ma prisonniers politiques. Oui, assalamu alaikum. Ona ridjo karanza bwana zinu zihana sura zindji. Eka ritsambaliya, ngwadja ila pvasa, ngasi pvadzima. Sha, harumwa ze sura mbali na mbali zeze bwana, ngapvo za pvondze, ngapvo za hunu. Kamba nuzabo kana e résultat hindri. Oyi. Kambi mwana mba kana fwe macho. Ze bwana za pvondze zitaganda. Ze bwana za pvondze zendao zifanyo kana emndru oyi kapvatsi taradudi. Djerika ze za hunu ndani. Wale za hunu ndani zihana sura zindji pvadja usena. Katsina tengo endao yarengwao. Iyo alama mahaba. Ngutao. Hata misafara ngutao. Katsulala mbapvi pvadzima. Iyo alama mahaba. Djika handja shipvani. Ribakisha no usiku, ridjo kamba na ila yezi isaidiwa. Sura handa ra pvondze, ya kweli nda hunu ndani ya handa, ya pvondze dja pvili, sha kedja ziya apvo, waneza djirundwa djenzo djo djirunu, ne ika djo kanda na mwe tara ya hunu, e tara Komoro, e mashababi, e maraiya, wasindziani waka watukiwa ne yezi, waisunzusa. Eza zetu zifanya hali yendji. Ngulawo, ngulawo, na ngudjolawa. Rahandza rakadjandza, ngulawo. Isho djo kadjali hangu, tsiziya. Rekebisho fikira sa inu ya djabana. Ka uhali wakati mabadiliho ya ma journaliste wandru wala waosha ze fikira mtsona mara tsobaki wala babo. Ngamwandzo ribadili na nyi pvanu kamtsubadili. Ngwandzo mbadili mbapvi. Mtsudoana ne opposition, na opposer question ikao, ngamdjuwa wele ye djawabu. Kamwende mbapvi mwaona Azali direct, mwamwambia, sha kamtsubudu hata iho. Na nyi kamtsuzamba, sha, juzi Ubeidi harengwa, amba hadaliliwa. No, wotsikubali. Haono kaya wonarenge barua, hauwa arrêt ya Cour suprême. Asubuti hadjamba kaya, nipenya, sirikali inu, e barua ngaiwao arrêt. Apvo ngwe pvangu tsina ukubali unipare. Hata tsino parwa, kwa pvo kutso parwa. Sha hazamba, apvo ngwe mwono mseto uliyo, razira ranyongoa ze suraya, ne ze swiha zahatru. Rapoze ze question zinu mwarisaidia ratowe mndru oyi. Na pvanu kuna ushangaze kaunambia kaya. Alfajiri. Kaunambia kaya. E pvanu dje katsona programme. Pvanu mndru kaya unambia programme ko ngatoka ketsudunga na ndzia. Pvanu programme yo handa, rumwa tere ikao ngapvo ndrongo za kantsi. Libale programme lidjere wonese. E programme ngizo, haini heli, kudjantsi kaya. Tsikantsi pvanu mi na Mustafa na Samadi no wana wa Komori wasoma pia, kakasina programme. Enye. Sha Azali nde uno na programme. Na mndru na bize kweli, baba no hani mndru hukubania heni mwa itsoni yangu, na sina ze programme izo rizamba. Sha karina udjo zitowa, parce que tsi wakati wa programme, mndru wakati wa msidia nawe. Hani wakati ramba programme, so ramba kaya, ebo juzi ramba kaya Komori, Ngazidja ramba kaya Ndzuwani na ihurezi hao, e haki hao, kudjaisha bakana weni mwaono tufumu wado Ngazidja, ba nyinyi mkubali kaya, kamtsuhandza ezi ya hanyu. Izo zambwa ndahu. Yeye waye ngutso fabriquer, ida ila haze pompi. Wanu pia, nyontsi pia, nyi mashuwa sika mrenga upompi bani. Yo haki kamwamba izo, tsoenda, sha namrambiye, zabana kamfuja mwari tsotsa. Sha pvo wewe ngodjo amba kaona udje djarengwa maudu, izo ndizo fikiriyo. Ya halafu mdru kaunda ile bo journaliste kauni poser question kao, bo djuwe djile djawabu, mdru amba tsi djawabu. Le djawabu langu, le djawabu la wana maikalo wa kansiba, le djawabu la walo Farantsa. Pvanu, haini sheo, haini furswa, o mahala mdru aliyo, ndiyo mdru arumiao. CNT ngwarumiao furswa ya diplomasi, neze mbiyo za Farantsa. Yapvo relewana, apvo mwandzo nusome yapvo. Kana udjuwa, hwenda imeri mwa ze diplomasi neze chancellerie ra dora u. Ze u, izo za hunu hatru. Ye unambiye kanga wadjuka udjuwa ndo wa CNT ra dora u. Emwambiyo ndo, sisi ngaridjo ra u misirini. Ngaridjo ra u we manotable, kwa ngapvo manotable, sisi sontsi piya manotable. Ne udjoka udjitenga ende ya notable, yapvo ngudjoka ya hundjini hao, nga na manotable wa fisidia, wenda umbiye watsahe mali. Ikukumane nalo na djana lalisoma na Prince Abdulaziz. Yeye asili ya bakaya bana soja pvanu. Izo kwa ila zimwa doro lau. Sha sudu la zone mwana mshowa. Yali wasuli yapvo, président, ye udjuwa kupvanu ya hima. Ye uwelewa kawa hadezilwa. Ngula zone mwana mshowa yapvo hadezilwa. Na kweli kadjenda ndrongo ya dezilwa kelima. Sha, ngapvo ndrongo na ndrongo. Eka zipara haku haku, ngapvo wakati kombe mdru amba mtrume. Sha wakati mdru amba nkodo. Yapvo, wakati radja pvanu, kapvatsi subuti amba ndrongo kusomba nkodo, ndo daila, ulazana mwana mshowa. Mungu kangwandzo ya baki. Na djuwe namna djo kaunu wa, ba haini mahala djuwe na mdru tabishi. Na haini mahala djuwe na mdru lapizwa naye. Yo tsi ndo pvanu ramhantsi. Kari mhantsi 2016, yake président hata 2021. 2021, ntsudjo djoka ushila. Asa karina djo ruma mdru. Ala karina ruma mdru. Sisi karidjawambia wa Mbeni wendo wambe zila. Sha waelewa. Ukaya wendru woyi. Baike djo djo sazi kapuri mrema. Sha kwadja mrema, wazungu. Bungwe, lumwa ze ntsi, midji, djuka ubunga. Ngapvo uona. Karidjawambia fani, ngwadjo djitamka. Ngwadjo djitamka, ngwadjo urau, hau wambe zindru wadjiswa hambwa. Ala we pvanu we manotable ngwadjo kando ala be midji piya. Wanyuma milima, Sudjini, Ikoni, apvo piya, apvo na ritsodjila pvasa ntsi piya rikentsi, apvo de maramba kakele rohe. Apvo welewa mwandzani wangu. Ili vyumba vyanganya ye conférence. Sha, na mkira dini ma journaliste. Hakuma kilifu hani. Mwelewe kainu mbwana ngapvo wakati ko mdru ro mdru hatowa. Sha! Uwo mdru asupvendza, utazo e mwa hahe, au utazo e baina hahe. Sha kadjamba katsuwane nkodo. Singari wanao, na singa si pvanu. Ne udjorengwa pvanu, katsina madai ya hwamba, etso ndo ukao wabaki, wawane. Kwezi yote kwene unu ngapvo ma correspondant wa presse étrangère, hama mtazi Baraka Aziza. Eka ngena suala ngudjo djo uzisa, lengo ha lugha ya shi. C'est après, c'est après, c'est après. Wale suala la kaza kifu kama journaliste. Bismillah. Communiqué. Na wala mwinyi baraka la kala uziso pvanu, ka ngudjo henda, au ngudjo baki, au. Ya, au djibulwa. Ela we, mwanamshe. Nari swala hilo. Sika tukubali, kaka bo sharia, bo sijuu. Kwezi, nyinyi mdja hodo. Ma journaliste mdja hodo, kamsu poser question. Ah? Bon, yapvo. Ele dzina lahe, le kungumanyo ikalo la kansiba leo. Na udjuwa ukaya leo si ndo mwando mwiso. Na ufikiri ukaya ze mbwana ngazidjo ukaya na mdjaza mihono, sha eka mdjitabisha ukaya ngamwandzo mdjaza mihono, eka ritsa wa djawa, ngatso kufanya djawa. Sha karina usonga djawa. Ye hazi yoyo ntsi piya rifanya pvanu. Ni Usiku wa mwiso ritsanganye ze parti zontsi pia zitsanganya pvanu. Amfulizizo, rirongoza ulemengu, rirongoze mawatwani wa Komori, rirongoza raisi kaondo ramsible, ramwambia ukaya hafanya uraisi wa maha 13 wa nusu. Samahani. Eka ndo andza arenge hata 2029, yapvo ngwandzo arenge maha 30. Apvo ngwe ngarikusudiao ukaya, upvahanu ya waswili yakaze, neka kaza, ritsahe, e mwana Mndzuwani kauli ya lazimu yarenge relève yahe tournante, yahundre mashawiri ya ukaya risaidiane, riwahentsi, ya Ndzuwani. Na ukaya ngaridjo endelea ne ya Mwali en même temps. Apvo ngwe, ze hazi kauli zo razifanya pvanu. Ne makati yalo ntsi pia, mtsihentsi ukaya ze réunion, ne mabundjiliyo, ne wakati rona nao, pvanu ngarisuko ulasa wakati. Pvanu yo enda ukaya, hindru sho uyipvata, shiwolo shiroha umwembe dju shisihi. Apvo ngarilindao, ndo suka ngarilinde, parce que amono ama ezini wolo. Wolo, parce que ihomo, nge homao, inikwa maha 5 ngandzo endjezi. Udja paro ishiya. Mnyembe, wakula zemba, ndi wakazo saila uyo yahe. Non, non, kayina ukiya. Ngarandzao re mfamisheni ya ukaya. Ya zikao ndio randele ya mrisaidiye, ni ma journaliste. Nano wandru ikao ngwaona ukina ivo entsini. Nono wandru ikao ngwaona matarajio, entsini idjo uvuka. Tsirongoa pvanu haya kine ya Mngu, riziye o mfungo wandru. Afuka wowe, journaliste wa heza bazaki, djeni uhamba, ndo zambe. Kaya, katswandza rifungwa. Katswandza rifungwa. Paul Orlando bi, Paul Ducoq wo, député Farantsa, hambia Le Drian juzi, mshelo wa djana. Amwambia kaya, no ngapvo dictature Komori, no urambia ukaya ngodjo ka wa intéressé ne droit international, droit international. Ipvanu zinu kudja kauzifanya, hata wantsi Azali pvala. Apvo we, efikira ngendao, ukaya, Azali ya satu mura ukaya, Wafarantsa ngwendao na wendzi. Mlatsa tsimwe pare. Sha ngapvo wapvili, e Union Africaine, Moussa Mahamat, ha? Président wa Adjusiza ukaya leo ngudjo na katiba la uonesa ukaya Azali katsi wa kudirije ntsi inu tsena. Ilazimu yarohe, ukaya ngalazimu ze accords za 2001, zitrilwa ndziani, no de tournante, no de bonne gouvernance, no des institutions ndjia, mwa ze institutions za démocratie, rilawe, rimwa le shawiri la dictature, hama nda inu ikao nda ikia. Parce que, emahaba ya Azali 2016. Yakaonesa ukaya haka mwana kahandziwa. Pvanu mndru djuwa ukana mndrumshe, halemewa na mndru. Mndru djuwa uka mndrumme, wandza mndrumshe ulemewa. Sha izo zontsi pia, wakati ya manda una fuka mahaba ya Komori, na Azali yatimu. Ukari mfanyika, rimnika wakati mdzima 99, 2001. Kadjafanya ndo. 99, 2000, 2002, 2006. Haruha hula hazililo na u. So wakati udja, wakaya ila uhusu dja irelwa tsena ziye. Parce que, problème yinu ngedjo uliza ta, na uka uliza ta no kaya, yaone kaya ze ndrongoo izo zimlemeza, yarentsi, yaripve dingo, yende o mahala ikao ya lazimu yakentsi yake ancien président, atsidja djuruhulwa, adjohulwa wa, sontsi pia katsi umahalani. Ngarandzao yake mnamuo, yaeshi, sha yarohe mwezi ya Wakomori, ako wakati udja. Assalamu alaikum.